Evo moje Jovanke. Ojojo. Jel me čuješ? Ojojo. Evo dok čekam da par očica nabaci Manda. Ojojo. Evo moje Jovanke. Me vidiš? Jel me čuješ? Jel me čuješ? Treba da se čujemo da vidimo. O Jovanka, jel se čujemo? Povodnja. Sad ćemo mi početi čitati. Evo da manje rastoji ovo sa strane. Šta mi kaže? Moram. Nastavljamo sa čitanjem U srcima gori plamen. Moram da pogasim neke što mi je otvoreno. Kaže da. Će sad da pritisnem. Nastavljamo sa čitanjem. U srcima gori plamen, zbirka pjesama i razgovora srpskog naroda iz sjeverne Dalmacije, Bukovice i ravnih Kotara. Baba je Manda ovdje i danas imamo 40 minuta da čitamo iz zbirke pjesama koje se nalazi 20 autora, 20 intervjua, 87 pjesama i preko 700 komentara. Jovanka, ako hoćeš možeš napisati u komentarima, ne znam da li vidiš, možeš napisati broj koji hoćeš pjesme. Ja ću nastaviti sa čitanjem šta do sad nismo čitali. Sad. Broj 6, Branko Trtica Kućara, na strani 36. Kako kaže naš Branko Trtica Kućara. Oj kućaro od siva kamena, u tebi je čobanica mlada, sklanjala se od lošeg vremena dok čuvaše svoja bijela stada. Gradile te ruke od težaka, gradeći te pjevale se pjesme, u tebi je danju i noću, tebi je danju iza mraka radilo se što se kući ne smije. Odoljavaš i kiši i buri i boriš se sa zubom vremena. Tvoje vreme nikad ne žuri, ali ti silno pritislo ramena. Možda sada samo neka tica sleti na te napraviti lada, nema više mladih čobanica, otišle su svjetlu Velegrada. Napisao naš Branko Trtica, pjesma se zove Kućara. Da vidimo koju ćemo još gledati, da pročitamo. Anđelko Ostojić, Najdraža moja, strana 78. Sad ćemo to naći. Anđelko Ostojić, Najdraža moja, pjesma Najdraža moja. Najdraža moja, jesi li još živa? Sin te tvoj čeka da mu dođeš iz drugoga svijeta. Davno je bilo, mladost svoju kad sam Bogu podario. Ostavio tebi teret oko vrata,
našu mezimicu i nejaka brata. Znaj da često gledam tvoje lice čisto i gore se Bogu molim da brat sestru više voli. Draga moja, ne prolivaj suze, Bog me pored sebe uze, a sveci mirisom tamjena hrane me i paze i najljepše pjesme za heroje mučenike u Božjoj bašti uz harfe pjevaju svete muze. Jednom kad mi dođeš, gledat ćeš me ko na javi, sin tvoj će u krilo da nasloni glavu, a ti ćeš polako rukom da je miješ. Pjesma se zove Najdrža moja, napisao Anđelko Ostojić. Pjesma broj 71 napisala Milena Brčul-Markela, Antitalent, na stranici 223. Milena Brčul-Markela, Antitalent. Onomad u jeku takmičenja, u prepoznavanju neprijatelja, svoje ime pronađoh na dnu ljestvice, među najneuspješnijim. A kako i ne bih kad kopaju po neprijatelju, kad kopajući po neprijatelju, pretražujući svaki kutak njegovog omraženog lika, umjesto krvoločnosti, lažljivosti i zloće, pronađoh tek par bademastih očiju, meke tonove baritona u prste zapleteno nebo. Kažu, premalo je to. Ostadoh ispod crte, tamo gdje jeste mjesto ovakvim netalentima. Napisano 2016. godine, podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 3. juna 2020. godine. U komentarima Vera Macat-Gagić kaže, baš ta briga, neke talente pod navodnicama je najbolje preskočiti, ali ni to ne možeš ako si mači. Pjesma se zove Anti-talent, izvinite. Napisala Milena Brčul-Markela. Vidimo. Koju ćemo još, ima 87 pjesama, a sve su na svoj način dobre. Pjesma broj 62, Dragan Grozdanić, Ilija prođe, 193. strana. Dragan Grozdanić, Ilija prođe. Ilija prođe, crni dim crnom šarom zacrnio nad žegarom. Muje selo gori. Ilija prođe. Sve je crno, crni dim, crne oči peče, oči crne, liju suze crne, selo plače na groblju, mrtvi ječe. Nebo plače crno nad žegarom, crne zore jutra crna, crni dani od crne noći, zar ja tamo nikad više neću doći. Kuće izgorile crne, košćele crne, na njima su crni gavrani crni, pod njima su braća zakopana. Nema boja bez megdana, crni dim, crnom šarom zacrnio nad žegarom. Napisano u Programstvu Mirkovci 1995. godine, podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 17. marta 2021. godine. To je napisao naš Dragan Grozdanić.
Pjesma na strani 86. Miroslav Veljić napisao U srcima gori plamen, strana 282. 282. U srcima gori plamen. Sunce je davno zašlo. Zoru iščekujemo. Tražimo svjetlost da nas obasja zaludje. Duga je noć. Idemo dalje. Mrak je sve veći, izgubili smo se. I niko nas pronaći neće. Dozivamo se. Glasovi nestaju. Napeta su čula. A sve je zalud. Mrak je pokrio sve. Svak svojim putem kroči. Gradi i ruši stazu kojom ide. Ne znajući da pono čeka negdje. Zora se budi. Ostaju mnogi, zaboravljeni, usnuli. Svjetlosti ne žele više. Potrebna im nije. U srcima gori plamen otrgnut od noći. Napisano u izbjeglištu, studentski dom broj 5, soba 37, Priština, 27. maja 1996. Podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 23. marta 2021. godine. Da vidimo što je, ima toga dosta. Hvala Bogu da ima. Pjesma 80 napisala Marijana Damjanović, Nezaboravna pjesma, na strani 260. Marijana Damjanović. Nezaboravna pjesma. I tek ponekad odem tamo, gdje cvrčci pjevaju svoje sulude pjesme, gdje sunce strastveno grli i ljubi, gdje sijaju najsmješnije i najsjajnije zvijezde. Valjam se u prašini sjećanja i grlim sve oko sebe, i cvrčke, i sunce, i mjesec, i zvijezde. I tek ponekad kad sam tamo, škrta crvenica istjera poneki cvijet, a kamenje po tabanima priča najstrašnije i najljepše priče. O korijenima, o krvi, o znoju, o ljubavi, o vjeri i nadi, o nezaboravu. Posvećeno mom ocu Marku Štrpcu. Marijana Damjanović, Umka, Srbija, 5.4.2021. godine. Podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 5. aprila 2021. godine. U komentarima Miroslav Veljić kaže bravo, valjam se u prašini sjećanja pod navodnicima. Divna pjesma. Natalija Reljić kaže volim čista gola osjećanja. Izviru iz srca i zapljusnu lice u momentu. To je napisala naša Marijana Damjanović Štrbac. Da vidimo koju ćemo drugu. Pjesma 65, Jovanka Rokvić-Matić, na strani 205. Ovako kaže naša Jovanka Rokvić-Matić. Bukovico. Živim sada u ravnici, misli mi u Bukovici. Živim život, ali ne živim, stalno sanjam kamen sivi. Ravnica mi dušu uze, na licu mi stalno suze. Odavno su moja vrata, moje kuće zaključata.
Krenem malo iz ravnice, ali ne do Bukovice. Putevi me razni vode, ali nijedan do slobode. Bukovico, ja bi tebi, al tuđina zove sebi. Niđe mira meni nije, Bukovicu srce snije. Podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 25. februara 2018. godine. Idemo sad dalje. Nemoj! Željko! Željko! Da vidimo koju ćemo dalje pjesmu. Pjesma 54, Valentina Berić, strana 171. Napisala Valentina Berić, nedostaješ, 171. Valentina Berić, nedostaješ. Nebo svijetli, mjesec suze krije, sa izvora tuge i on vodu pije. Pitaju ga zvijezde zašto se ne smije, a on samo ćuti, tešku bol krije. Jesi li i ti tako u svim onim noćima krila svoje jade za osmijehom u očima? Da niko ne vidi, da niko ne čuje, dok samoća u tvom srcu dobuje. Čekala si danima da ugledaš draga lica, molila se Bogu da ne odleti svi ko ptica. Jer kad bore na licu započnu da se nižu, znaš da teški dani tada stižu. Evo i ja čekam da mi u san dođeš, našom starom stazom ko nekada prođeš, da nečuno provjeriš da li tiho dišem i suze sa lica nježno da obrišeš. Godine prolaze, nižu se jedna za drugom, a jako račam s onom istom tugom. I kud god pođem, svi putevi tebi vode, samo još je rano, kažu, doći do te slobode. Onda vraćam vrijeme na one sretne dane, da ublažim bar malo ove rane. Kada si nekada u onom starom kaputu skrivala me od bure dok hodamo po putu. Put vodi do kuće koja tajnu krije, o ljubavi koja moju dušu grije, bezgranično koju niko više ne pruža, ti si bila moja jedina dragocjena ruža. Ostala je samo uspomena na ono što bješe, ali nema tvojih ruku da me sada tješe. Sve će jednom proći radost i tuga i ova bol beskrajna i duga. Ne plačem više, to su samo tuga tragove, ne plačem više, to samo tuga tragove ostavlja, priprepa novu muziku što note postavlja. Kad jednom dođe pred moja vrata kočije bijele, na put bez povratka odvešće i mene. Podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 11. aprila 2021. godine. U komentarima Nikolina Berić kaže napisano uz velike emocije, uz jedan životopis u kojem se mnogi vjerujem prepoznaju. Valentina Berić ne samo da je proza dio na koji možeš biti ponosna, već je i poezija tvoja jaka strana. Samo napred i drito. Ja uživam u svakoj tvojoj napisanoj riječi i svemu što ona kao takva predstavlja. To je napisala naša Nikolina, naša Valentina Berić, nedostaješ. Idemo sad na drugu pjesmu. Prije nego što otvorilo se ovdje od razgovora sa Đorđem Subotićem, čitat ćemo sad jednu pjesmu našeg Đorđa Subotića.
Ja sam otvorio razgovor s njim. Pjesma broj 51. Đorđe Subotić, Bratu, na strani 154. 154. Ovo je jedna jako dirljiva pjesma i pokušat ću da je iščitam. Ovako kaže naš Đorđe Subotić, Bratu. Ima li šta vrednije od zlata nego imati rođenog brata? Moj brat, moj san, više nisam bio usamljen. Zajedno smo provodili dječačke dane, jedan drugom čuvali tajnu. Dosta je bilo svađe i nestašluka. Najteža je bila ćaćina odluka. Nekad smo krivi, nekad nismo. Najgore je kad ćaća iz škole dobije pismo. Najviše kritika iz Čiba dođe kad stradu i nečije trešnje ili grožiće. Ono što je neoprostivo bilo, nikad se lagati nije smjelo. Uvijek smo u školu išli skupa, od osnovnih do srednjoškolskih klupa. Zajedno smo bili, brate mi, dok jednog dana nisi nestao ti. Nikad nije imao poroka ni mane. Dragi Bože, zašto je morao da nestane? Godinama bi našao svoga brata, zakucao sam na mnoga vrata. Da bi našao svoga brata, zakucao sam na mnoga vrata. 20 godina prođe, ne vidjeh brata svoga, niti mi on dođe. Gledam ga u snovima i u javi. Molim Boga da mi se jedan dan na vratima pojavi. Želim da još jednom zagrlim brata mog. Usliši Bože molbu sluge svog. Nigdje mojoj sreći ne bi bilo kraja, nikad ga ne bi pustio iz svoga zagrljaja. Da nadoknadimo sve ove godine, da izliječi moju tugu i na srcu rane. Da upozna sinovke i sinovce. Žrtvovao bi Bože sebe, svo bogatstvo i sve novce. Da obiđe oca i majku svoju, da im produži još godinu koju. Da im se vrati i druga ruka, dosta im je dosta muka. Ja, moj brate, pišem sada. Pišem kao što si ti nekada. Pisao si poeziju i knjige. Za tebe pišem, idi mi, budi bez brige. Ti bi bio najbolji moj kritičar sada. Da će tako biti, ne izdaje me nada. Cijeli život pisat ću i čekati. Za tebe, moj brate, samo mi se vrati. Podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 29. augusta 2020. godine. Eto, to je jedna tužna pjesma. Naša Mirjana Svetković kaže, ovo boli na papiru, kako li onome ko je preživljava. Predužno i preteško. Neka ti, dragi Bog, usliši sve molitve. Tesa Kovačević kaže, kompleksna i teška situacija sa 1000 pitanja. Jadranka Bora kaže, kakva emocija srce da pukne. Marija Vukčević kaže, Bože dragi, kako je tužno da srce pukne. Duška Perić kaže, Bože pomozi. Mileva Ostojić kaže, uhu Đorđe, koliko tuge i srca svoga ti nama prepisa, kako to nositi kroz život, preteško je to breme. Nek vam je Bog u pomoći da živite sa tim. Ta neizvjesnost, patnja, iščekivanje, nadanje ubijaju. Bože, tužnih ili sudbina našeg naroda. Bože, pomozi. Naša Jasminka Puočić-Čeko kaže, preteško je nositi bol sa pitanjem zašto, na koje nema odgovora i ono kida dušu i srce. Eto, to je jedna pjesma i to je naš Đorđe Subotić sa svome bratu. U komentarima, u razgovoru sa Đorđem, pitao sam da kažem, Đorđe, koji su tvoji omiljeni izvorni srpski bukovački narodni izraze ili fraze? Kaže Đorđe, starom čovjeku ne bježe od glave nego od guzice jer puno tvrdi. Eto, to je jedna od izreka koje se Đorđe sjeća. Idemo dalje.
Predrag Bato Subotić, Bukovica na pameti. Pjesma su 46. Sad samo da nađem 46. Ovako kaže naš Predrag Bato Subotić, Bukovica na pameti. Bukovčani raštrkani po cijeloj planeti, ali je njima Bukovica stalno na pameti. Jeste lijepa Nijagara i slapova čari, ali je još ljepša Bukovica i Ravni Kotari. Podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 26. avgusta 2021. godine. Eto, to je napisao naš Predrag Bato Subotić. Još imamo jednu pjesmu Bate. Predrag Bato Subotić, Selo moje, još u meni živiš. I opet snovi odlutaše tamo, na glavici poviše bunara. Sjedim, brate, isto kao nekad, bacam pogled gdje je kuća stara. Dim se vidi iz dimnjaka našeg, baba metlom su avliju čisti, da drvnjaku iscijepana drva, lijep je prizor kao nekad isti. Bacim pogled dolje ka bunaru, ko da su sad brabunjale koze. Siganj stoji kod korita ciko, ladovina od bresta i loze. A uz klanac zasrnjene ploče, od karova i kočenja guma, zagrađen je cijepac crnim trnom, mili Bože što izrasla je šuma. Selo moje, još u meni živiš, u tebi se i sad čuje graja, u snovima ako ne najavi, ja prošetam do mog rodnog kraja. Podijeljeno u Bukovačkoj narodnoj grupi 1. oktobra 2020. godine. Napisao naš Predrag Bato Subotić, Selo moje, još u meni živiš. Sljedeću pjesmu volio bi da pročitam, da vidimo koliko još imamo vremena. Napisao naš Božo Bulaje, uspomena na naše stare. Pjesma 38, broj 38 na strani 114. Ovako kaže naš Božo Bulaje. Uspomena na naše stare. Oj, Ićevo, ne bi te volio da se nijesam u tebi rodio. Ićevo je selo malo i u njemu malo ljudi je ostalo. Nema više Darka Duće, ostale su puste kuće. Nema Milke da divani, ajde u kuću, šta ćeš vani. Miljica se sav savio, 100 bačava je napravio. A Anica na njega viče, odmori se ti jadniče. Stric Čevo svoje janji tepa, ajde Janju udrobi mi kruva i mlijeka. Janja kruva udrobi u mlijeko, sad samo da Čevo ne bi čekao. A Božurac meni viče, aj sinkane nasljedniče. Oženi se jedva čekam da unuke ja dočekam. Sava Bože odgovara, a i sa mnom razgovara. Snaja naša brzo stiće, pa ćeš dobiti i unučiće. Oj Uroše, da li ti prija, kad ti nuge pere Marija. Ti si radnik, znamo te odavno, jer je polje uzora u poodavno. Jekica je mađa žena bila, jednog sina u izbjeglištvu rodila. Sa njim je svoju starost doživjela i u novom izbjeglištvu je umrla. Sa mojom materom je kavu ispijala, samo da bi joj gatala. Kuma Savo, evo ti ceste, neko će ti brzo doći u goste. Špika nam je maći čovjek bio, ubrati trešnju kod njega nisi smio.
kuma Ana dobra žena bila i sa njim je svoje gnijezdo svila. I stojan je oštar čovjek bio, svojoj Stevi često govorio. Nemoj da si po selu skitala, kad ispolja dođem da si me čekala. A stric Duvio dobar čovjek bio, svoju ljubicu on je najvolio. Strina Ljuba jaka žena bila, u godini troje sahranila. Stric Obrad je vredan bio, svoje polje je motikom iskrčio. Strina Dara njega je volila, svaki dan mu ručak donosila. Ranko nam je vredan čovjek bio, gdje je kuće na sprat napravio. I Kata je njemu pomagala da bi djeci život olakšala. I Lazar je moj prijatelj mili, u berbu smo zajedno polazili. U Bačku smo odlazili da bi kuruz mi zaradili. A Soka mu cigare krije, da ih ne bi potrošio prije. Moje selo sada drema, opjeva sam ljude koji više nema. Podijeljeno u Vukovačkoj narodnoj grupi 4. augusta 2020. godine. To je napisao naš Božo Bulaja. Pjesma uspomena na naše stare. Eto, danas smo iščitali ove pjesme, hvala vam što ste gledali. I drago mi je da možemo i preko Zooma da iščitavamo pjesme iz knjiga U srcima gori plamen. Naravno, tu je i ćirilična verzija. Imamo ćiriličnu i latiničnu verziju. I ovo je moja treća knjiga. Prva knjiga je Vukovačke narodne, u kojima u stvari sve počelo, s kojima je sve počelo za izdavanje ovih knjiga gdje se borimo da sačuvamo izvorni srpski vukovački narodni identitet, govor i kulturu. A sad će baba Vanda nastaviti dalje sa heklanjem, a vi pošaljite poruku i onda ako Bog da, vidjet ćemo se ponovo. Tako, da ste živi i zdravi, gdje god da ste. I hvala Jovanka što se pridružila danas i nadam se da ćemo se ponovo vidjeti. Veliki pozdrav svima.